leo te wai mua whata whātu mātua. Te leo, usua mālo foi mo whai o tātou whātasi te nei tai au. Wāre asu, whamoe mo ino alo whana. Ia, rea ina nei e Faleseu. Se tusi la mo me ei ma whawhau mai whanau. O mai lea le tusi mo mua yoanu. Tāu koe whā. Usi mai lau mai moa. Le apele I tātou whela whani. Awa mai le tua le lofa, o I lātou ma whoi o ela lofa, o whanau mai I lātou mai le tua. O I loa whoi e lātou le tua. Brothers and sisters, let us love one another, for love comes from God. Everyone who loves has been born of God and knows God. O se lea lofa, ue le iloa e ia lea tua. A wā o lea tua o lea lofa lava ia. Whoever does not love does not know God, because God is love. O le mea lava le nei, ua whaavia mai ai le lofa o lea tua ia te tātou. Ina ua awina mai, o lea tua lona alo e toa tasi I le lalolangi. Ina ia tātou ola ia te ia. This is how God showed his love among us. He sent his one and only Son into the world that we might live through him. O lea lofa lava le nei, e le una ua tātou alofa I lea tua. A ua alofa mai o ia te tātou. Ua nā awina mai fo I lona alo, o le tongi ola mua tātou angasala. This is love, not that we love God, but that he loved us and sent his Son as an atoning sacrifice for our sins. Te aupele a whai whapea o nā lofa mai o le atua ia te tātou. E te tāwai o na tātou whealofani. Brothers and sisters, since God so loved us, we also ought to love one another. E le iwa aia lava le atua e se tasi. A tātou whealofani, ua tu mau le atua I te tonu ia te tātou. Ua atoa toa foi le alofa ia te ia I te tonu ia I tātou. No one has ever seen God, but if we love one another, God lives in us and his love is made complete in us. Pea whai whapea mai se tasi, o te lofa I le atua. A I te ilona uso, o le pepelo lava ia. A wā o le lofa ilona uso, ua ia wa ai atu I ai. Pe ma whai whapea whea, o na lofa o ia I le atua, ua ia le wa ai atu I ai. If anyone says, I love God, yet hates his brother, he is a liar. For anyone who does not love his brother, whom he has seen, cannot love God, whom he has not seen. O le nei foi le polo ainga, ua tātou maua mai ia te ia. O le alofa I le atua, ia alofa foi o ia I nono uso. And he has given us this command. Whosoever loves God must also love his brother. O te alofa ia Yesu. O te alofa ia Yesu. Awana ia awa. Mua ia lofa mai ia Ioana. I love Jesus because he first loved Ioana. Ready?